Halò a h-uile duine, saoil an tomhais sibh cò air a tha mi a-mach an seo? Tha mi mòr. Bidh mi a' sgèith. Agus bidh mi a' sèideadh teine. Cò mi? Cò eile ach dràgon. Ò, halò a dhràgoin, 's tha leabhar aige cuideachd. Nach can sibh halò ris an dràgon? Halò! Ò, tha e a' falbh, tìoraidh, tìoraidh an-dràsta. Seallaibh seo. Bana-phrionnsa a' Phoca-phàipeir. 'S e sgeulachd chlasaigeach Chanèidianach a tha seo, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a dhèanamh le Mòrag Anna NicNèill. Anns an stòiridh a tha seo, tha a' bhana-phrionnsa Ealasaid a' feuchainn ris a' phrionnsa Raghnall a shaoradh o dhràgon mòr. Saoil ciamar a thèid dhi? Saoil an dèan i a' chùis air Raghnall a shaoradh on dràgon? Uill, feumaidh sibh an leabhar a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. 'S mura bheil an leabhar a tha seo agaibh mar-thà, feuch gun lean sibh an ceangal anns an fhiosrachadh gu h-ìseal airson a cheannach. Sin e bhuamsa an-dràsta. Feuch gun cùm sibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!